Hola, hola, muy buenas noches. Aprovechando de que está lloviendo, quería hacer videito de ASMR para que lo disfrutes junto con la compañía del agua. O sea, con el acompañamiento del agua, no de la compañía. Bueno, este... y puede estar... No sé de qué hablar. Simplemente quiero relajarte con un videito con lluvia. Creo que no, es cierto, creo no. Estoy seguro de que ninguno de mis videos ha tenido lluvia hasta ahorita. Ha tenido ladridos de perros, gritos de niños, música de fondo, hay palabra, gritos, etcétera. Pero, pero eso sí, lluvia nunca he tenido. Truenos tampoco nunca he tenido. Entonces espero que te guste mucho este videito, que logres relajarte con el sonido de la lluvia. Y pues nada, espero que te guste un montón, montón, montón. Va, pues eso, vamos a hacer una relajación guiada, ¿vale? Te voy a ayudar y te voy a instruir para que te relajes, para que logres relajar tus músculos, tu pensamiento, tu respiración, y así puedas dormir bien a gusto. Primero que nada nos vamos a concentrar en no pensar nada, simplemente cerrar los ojos y escuchar mi voz para que puedas poner la máxima atención, ¿vale? Vamos a comenzar la relajación soltando y aflojando todos los músculos de tu cuerpo, toda tu cara, tu cuello, tus manos, tus brazos, tus piernas, absolutamente todo lo vas a ir soltando. Vas a dejar que en el lugar en donde te encuentres, ya sea sentado, parado, bueno, parado no, pero acostado o sentado, te sostenga. Es muy importante. Siente cómo te sostiene. Cierra tus ojos y déjate caer profundamente hacia el lugar que te sostiene. Acompañado a esto, vamos a hacer unas cuantas respiraciones para que tus músculos y tu frecuencia cardíaca logren relajarse, y así que tú estés llegando a un estado de paz bastante grande. Vamos a empezar inhalando despacio, pero todo lo que tú puedas, toda una exhalación profunda. Llena tus pulmones, no importa el tiempo que te tardes, y cuando estés listo o lista, expulsa el aire lentamente. Tienes que hacer estas respiraciones muy consciente de ellas, ¿vale? Tienes que estar consciente de estas respiraciones. Otra vez. Inhala, mantén un poquito el aire, y cuando estés listo o lista, expúlsalo. Una vez más. Inhala. Exhala.
puedes hacer. Una vez que ya aflojaste tus músculos, que ya hiciste esta respiración, nota cómo te sientes. Sé muy consciente de ti. Presta atención a cómo te sentiste con esas respiraciones. Cómo es que tu cuerpo se hundió ahí en la cama o en el lugar donde estés. Cómo esa respiración ayudó a relajarte, tus músculos relajados, tu cara, tu mente deben de estar relajadas. Vamos a continuar con sí, respiración, perdón. Ay, pero no más. Con una respiración, pero haciendo un pequeño movimiento en el torso, ¿vale? Quiero que tus manos, una mano, la mano que tú quieras, ya sea derecha o izquierda, una en tu pecho y otra en tu ombligo. Vamos a hacer esta respiración concentrándolo como si fuera una ola. Vamos a respirar, inflar el pecho primero y al momento de exhalar lo desinflamos, ¿vale? Una respiración profunda, lenta, una vez más. Vale, este movimiento, una vez que lo hiciste, lo vamos a acompañar con, con el ombligo, ¿vale? Ahora vamos a inflar el pecho y el ombligo, pero como si fuera una ola. Primero vamos a agrandar, vamos a inflar con el aire nuestro pecho. Cuando notemos que ya se está inflando un poco, seguimos con la parte del ombligo y al momento de exhalar desinflamos primero el pecho y después el ombligo, ¿vale? Tienes que hacer ese movimiento. Concéntrate, relájate y respira. Vamos a empezar, ¿vale? Sin hacer esfuerzos, estando conscientes y relajados. Vamos a respirar. ¿Vale? Tienes que hacerlo despacio, completamente relajado. Respiramos, inflamos primero el pecho, después un poquito, después solamente el estómago, el ombligo. Y al momento de exhalar relajamos primero el pecho y después el ombligo, ¿vale? No hay que hacer mucho intervalo de tiempo entre uno y el otro, simplemente concentrarnos en relajar la parte del torso. Vamos a hacer 2 respiraciones más de este tipo. Ya sabes, respiramos inflando primero el pecho, después el estómago y exhalamos. Primero desinflando el pecho y el estómago. No te preocupes para nada si no te sale. Aquí lo que estamos logrando es relajarnos, no pensar en nada, manteniendo nuestros músculos, nuestras articulaciones relajadas. Brazos, hombro, cara, cuello, piernas, cadera, tienen que estar relajados. Vamos a hacer respiraciones normales, sin inflar absolutamente nada, completamente normales. Y nos vamos a
extenderla un poquito más que la respiración. Simplemente un poquito más. No fuerces la exhalación, no fuerces la inhalación. Simplemente extiéndela un poco más. Una vez más, inhalamos, retenemos un poquito y exhalamos por la boca. Muy importante. Nota cómo la lluvia está dejándose llevar, cómo tú te estás dejando llevar, cómo te sostiene la cama o el lugar en donde te encuentras. Cierra tus ojos, escucha mis indicaciones y lo que te estoy diciendo. Imagina en tu mente y siente la relajación profunda, paz. Tu cuerpo, tu cara, tus hombros, tu cuello están relajados. No hay nada que te quite esa paz. Estás durmiendo bien con los sonidos de la lluvia. Aunque si te espantan, pues a lo mejor y no tanto te guste, pero bueno. Estás relajado, relajada. Tu mente en paz, dejándote llevar y dejándote caer un poquito más hacia tu cama, dejando que te sostenga por completo, sin poner ningún tipo de esfuerzo. Nota cómo te sentiste al empezar este video y cómo te sientes ahora. Relajación, paz y tranquilidad. Simplemente déjate llevar. Deja que la paz te lleve y te envuelva por completo. Simplemente observa cómo es que te sientes, cómo te relajaste con esas respiraciones. Vamos a hacer unas últimas respiraciones. Ahora, imaginándonos que estamos en un lugar abierto, puede ser un campo, puede ser una montaña, puede ser una playa, pero estamos al aire libre. Imagina que está el sol enfrente de ti, que está un atardecer hermoso. Y una vez con esto imaginado, con todo lo bonito que está en tu cabeza, vamos a respirar y quiero que sientas como si estuvieras absorbiendo todo lo bueno, todo lo bonito, toda la paz, todo lo bueno que te transmite ese lugar que te estás imaginando. Quiero que al momento de inhalar absorbas esa energía del sol, del atardecer, y al momento de exhalar, que la paz cada vez se haga más presente. ¿Te parece bien? Perfecto. Vamos a empezar con la primera inhalación. Llenándote de aire, llenándote de energía. Expulsa paz. Una vez más, quiero que seas muy consciente en que relajes
se siente. Espero que te haya gustado mucho, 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 mucho este videito. Espero que te encuentres ya relajada, relajado, o que ya te hayas dormido, ¿sabes? Que te encuentres ya en ese estado donde ya no quieres hacer nada más que quedarte acostado, cerrar los ojos y quedarte durmiendo. Si necesitas ver este video o escuchar, mejor dicho, este video otra vez, con gusto lo puedes hacer todas las veces que quieras, o buscar un video mejor que te ayude a relajarte. Cosas como la meditación o el yoga, o sí, yoga, no, sí, sí, porque la yoga no creo. Como el yoga son herramientas, al igual que la SMR, que te ayudarán bastante a relajarte. Diría que probablemente el yoga y la meditación funcionan de una mejor manera, ya que pues en vez de simplemente escuchar o ver acciones y sonidos que te relajen, tú participas y haces que tu cuerpo entre, como en este video, entre a ese estado de relajación con muchas cosas que te aportan el yoga y la meditación. Así que pues bueno, me quedo un ratito hablando para que, por si todavía no has dormido, ya que te quieras quedar dormido, dormido con este videito, lograras hacerlo, que no te tuvieras que, todavía no me duermo porque terminaste, ¿sabes? Pero bueno, espero que te haya gustado mucho. Ya es hora de dormir. Descansa y duerme en paz con esa energía y con los soniditos de la lluvia que cada vez se hicieron menos presentes. Pero bueno, nada, nos vemos. Yo soy Kids, nunca lo digo, pero bueno. Y adiós.